Zum ersten Mal digital erhältlich. Ich glaube, wir sitzen in der Patsche. Ich gehe runter. Die legendäre Weltraumsaga. Star Wars. Nazdar, nazdar. Počujete ma? Niekto je tam? Haló, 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 poďme na to. Akurát nevidím, či vidím Daisyčko. Začína sa nám to plniť. Na chvíľu vydrž, za chvíľku nejakí ľudia dojdu, teraz som to len vyhodil. Neviem, či ma počujete.
Počkej, já počujem, počujem. No už 10 ľudí. Na nejakých 15 by sme to mohli dneska vyťahnuť. Takže Tatiana tu prespala. Á! Haló? Nazdar. Není ťa počuť. Mleš hubou, ale není ťa počuť. No tak sorry, ty vole, ja... No už ťa je počuť. Skúša nastavovať, jenže... Už ťa je počuť. Skúšal som si to nastavovať. Dobrý. Para. To ty strieľal? Ja nemám čím strieľať. Tak tu máme přepadení ostrova. Moc bych se bitevo tady nepotuloval. Já jsem zvyknutá na vojnovou zónu. Je tu něco zaujímavé? Ej, spíš tam dole na pobřeží bych se vydal, je tam pumpa, můžeš si tam doplnit zásoby. Na druhé straně ostrova jsou medikamenty, různý zdravotnický materiál a takový. Nahoře probíhá právě zuřivá válka na tom kopci u hradě, protože to někdo napadnul. Mm-hmm. Já jsem pouhý hlídač ostrova, nebo zatím žoldák, který si jde vyřídit účty. Jsi tě najali na straženě? Ano. A platí a dobře? Výborně, přímo královsky. No super. A ty medikamenty jsou kde? Když půjdeš tady podél pobřeží, tak narazíš na pobřeží, tam narazíš na chalupku, takovou roubenku a tam jsou medikamenty a i s lékárničkou. Tak iba se tam pozrem. Nič nebudem brať. Títo tam smraďoši už tam nie sú? Prosím? Včera som tam videla troch smraďošov. Zombíkov. To snad zvládneš tú sekirkou na záre. No tak uvidím. Pri náhodou sa preplížim. Tak idem zatiaľ. Čau. Když tak je priveď za mnou a nejak to zvládnem. OK, díky. No, takže hneď prvý deň je tam husto. Keď niečo chcete vedieť, pýtajte sa kľudne do chatu. Veci sa tu spawnujú. Máme tu svetielka. Vlastne hráme na Pandemiku, čo je RP server, ale to asi väčšina z vás vie. Ale čo je tu nové, a neviem, či ste stihli zaregistrovať, tak vlastne máme tu zrýchlený čas a mal by tu prejsť celodenný cyklus. To znamená, že tá vojna v noci bude ešte o to zaujímavejšia. Kam sa vyberie? No, vyzerá to, že je práve vo vojenskej zóne. Sme na ostrove Skalisty. Ja sa ale pozriem, či tu není nejaký smraďoch, ako ich Tatiana volá. A uvidíme, no. Pôvodne tu mala byť reportáž o vzniku obchodnej zóny, ale vyzerá to, že sa to nám to veľmi rýchlo zmení na reportáž z bojovej zóny. V noci tu Tatiana prespala hore pod hradom, tam v tej krčme. Alebo jak to nazvať. Uvidíme. Lekárnička, tu je, nejaké náboje tu sú. Dobre, no tu asi nikto nebude. Tak, pozrieme sa na to
ďalekým okom, toto nepotrebujem. A čo uvidíme. Inak na serveri bolo okolo 30 ľudí, keď som sa vyše 30 ľudí pripájal. Včera sme ich mali až 38 alebo 36. Takže sa nám to zase celkom pekne plní. Pohyb nevidujem. Moje krčma. Nádevy. Tak poďme tam na drzovku. No ale keďže ideme do vojnovej zóny, tak si dajme aspoň radšej niečo na hlavu. Kam sa vyberie, vôbec neviem naozaj kam sa vybrať. Uvidíme, koľko tu vydržíme vôbec. Tak tu je to teda pekne naspavnované. Pôvodne som myslel, že tu budú nejaké... A? Strelba. Že tu budú nejaké zaujímavé postavy, ale zatiaľ... Je to tu skôr... Vyzerá, že je na zombíkov. Si dám naspäť rýchlu voľbu, lebo som to mal vypnuté kvôli screenshotom. Ešte keď si spomeniem, kde mám ragy. Takže sem nám ide niekto iný. A tak uvidíme. Už ma vidí. Bum. Bum. Nazdar, frajere. Čau. Zdravíčko. Jak sa máme? Že je tu nejaké prepadnutie? Ale jde to. Jde to bytně, snažili jsme se tady vysporit do vchodní zónu a člověk si jde jenom z jinou po těžkým dní a zjistí, že mu vykradou stany a dokonce i ty stany mu ukradnou. No já jsem tam prespala hore v krčme. Hore na poschodí jsme si to zabrali. Nikoho jsem nestretla včera. No my jsme se museli minout, no, protože, nebo respektive ty už spala, když my jsme začali dělat. No, no já jsem si spravila ohníček, chvíli jsem ho udržiavala a potom keď zhasol, tak jsem už dost unavená po tom plávaní zaspala. Našla jsem tamhle nějaké batohy z... My jsme prováděli noční akci, víš co, oni ti zombici jsou méně agresivní, tak jsme se snažili prostě sehnat nějaké to vybavení, aby prostě lidi měli radost. A člověk si pak jde z kránu zdýmnout a zjistí, že i ten stan mu kradl. Tak to je husté. Teraz tam někdo hore je? Vůbec netuším. Já jsem tady prohledával, protože trpím hladem, takže jsem se snažil sehnat něco k snědku, ale narazil jsem jenom na ty smraďuchy. No já něco mám, keď potřebuješ. To bys byla hodná, kdybys mi dala nějaký kus masa nebo aspoň konzervu. Díky. Lepší? Mnohem lepší. Pozerám sa, čo tu ešte mám také, čo by som mohla narýchlo obetovať. Môžem ti tu zasadiť políčko, keď chceš. To by bolo super, motičku nemám. No, motik tu bolo včera, len nejak zmizli. Včera tu bola jenom motorovka, som im. No motyky boli na hrade. No na hrade som dneska potkal strašne moc podivínu, no. Tam nie je nejaká motyka?
Já vůbec netuším, vím, že tam byl, militaristán a v tom byl nějaký prostě, jo, nějaká výbava, něco do začátku, ale ty tam motička, že to někdo neukradl, jo, nějaký vlastnatoši, to pak nevím. A, zombie. Je tam zombie a nie som ozbrojená. Tam sa prechádza. Á, pekný, pekný. Ďaká. No tu motika nebude, musíme pozrieť nejaké kulničky. Nič moc. Ja som motiku mal včera, ale som ju vymenil za sekerku, hovorím si, že radšej v teple a hladný ako v chlade. Tunak niečo nie je? Tady sú nejaké džiny a boty. Tu nič. Tu je ešte jedna zombia. Vidíš ju? Očividne ne. Tak si na ňu musíme dať pozor. Keď už sme tu. No, to je iba skala. Aj ľadovým krompáčom sa dá spraviť políčko, to sa mi nezdá. Ale... Krompáčem, kým to mi tu šlo? No, môžeme vyskúšať, ale mne sa to nezdá, môžeme to vyskúšať. Je tam jedna blondína zombia ešte. Tamto ovým smerom. Tak poďme vyskúšať ten cepín. No, kde sme ho videli? Moment, tam niekto bol. Aha, hej. Najúčinnejšia vec na zombie. Hop! Jak dlouho to vydržíš takhle? A, pěkně.
Ježišku, zase Baba Jaga. Ak nič, tak poďme pozrieť naspäť. A možno sa ja niečo naučím. Píšte niečo do chatu, lebo neviem, či sa mi naťahuje, alebo ne. A mám to otvorené na takom druhom krepom počítači. A niekto to aj pestoval a ide to. Tak vďaka za ten krompáč. Veľký vďaka. No čo je, čo je, čo je? Už máme ruinet? Ne. Nevíš, čo sa to tam deje? Slyšel som musín. No, počula som výstrel. No, ale neviem, či niečo zasadím. Skús ty, mne to nejde. Ups. Tu som hodila semienka. No, tak jemu to ide. Tu sú tekvice ešte. Dobrá hostina. Vodu máš? Jo, jo. Teď máme vedľa sebe studnú. No ale zo tej studni to... No, chvíľu som sa nám... čím zabíjaš zombie, keď som sám? Ničím. Ničím nezabíjam zombie. Tie papriky sú nejaký divný, ani zaliť nejdou. Tie som poliala už ja. Někdo se k nám blíží, přes louku.
Teď se schoval. Aha. Možno je to kolega strážník. Možno ne. Toho neznám, protože původní personál, co se tady měl starat o tu oblast, tak měl červenou pásku a tenhle červenou pásku nemá. Ale někoho jsem stretl a už si nepamětám, či to byl on. A byl v pohodě. Tu na kusok vyššie. Nazdar. Zdravím. No, tu máme i Tatianu? No, Tatiana tu už je nějaký deň. Ale doteraz spala. A vyzerá to, že zaspala nějaké zaujímavé věci. Já vás sledujem v jednu chvíli. Ale dávajte si pozor, prečo vám tu boli dvaja. Nevím, co to bol, a zastrelili jednoho chlapíka, co si pozoroval. OK, ďaká. Okay. Takže tam probíhá nějaký vojenský střet, jo? Předpokladem. Nevím, či to bylo vojenské, ale bylo to násilné, jedno z naše. OK, tak... Říká, že to je u ty zřiceniny. No, ještě viacej je na sever od něj. Ale stále na ostrove. Tam je taká chatka opuštěná a hned je pri něj to bolo. Ja na zombíky nepoužívam nič, ja im zdrhnem, buď ich zavrem do domu alebo cez ploty. Najlepšie im utekať cez ploty. Dáte trikrát plot. Čiže vám nevadí, a zombík je v ryti. Nemáme tam nikde meno. Napiť. Tak, odbugol som tu kantínu konečne. No jak to vyzerá bez hnojiva, to ide asi pomaly. Dobre, ja myslím, že tu ste v pohode a ja sa idem pozrieť ďalej na prieskum. Tak dávaj teda na sebe pozor a díky za jídlo. Čauko. Nazdar. Čauke. Hej, guľky, istota, ale tých guliek tiež nie je dosť. A... Neviem, zatiaľ väčší problém s hračmi ako so zombíkmi. Tatiana nemá nejaký... Keď viete ako na zombíkov, tak s nimi v zásade nie je ešte žiaden problém. A treba si uvedomiť, že nevedia prechádzať cez ploty. To znamená, keď vidíte takto plot, a ešte keby tu bol za ním takto ďalší, tak spravíte hop, no, tak teraz by sme dostali pekne na prdel. Ale normálne spravíte hop, a znovu hop, a znovu hop, a kým to zombia obehne, tak už má staminu úplne niekde mimo. A kdo nám tu pije? Kukneme, či ten druhý strážný. No, to vyzerá jak nejaké parkovisko, aj keď autobusy jedine, že by sem došli trajektom. Idem surovo na drzovku po teste.
toto tu je čo? Na zemi. Macko. Ja už som čakal, že niečo iné. Niečo výbušnejšie. A nič nám není. Klop, klop, máte otvorené? No, a že to není žrádlo. Žrádlo tu je, jedno žrádlo, druhé žrádlo, tretie žrádlo, cuketa, pozrime do macka. Tak, nič. Ešte jeden macík. Zase nič. Koľko ľudí asi hlavne, dúfam, že menej ľudí čekuje nejaký stream hunt. No, tu sa nám to zase naspavnovalo. Nejaký peruskop. Bordel. Tu sme spali v noci. Včera. Od postelov bola kúša a 5-9. Inak. Očividne tam ešte sú. Ale teraz by som si už nemala kde lahnúť. Kečmár, hospodský. Haló. Haló. Neupratali ste mi cimru. No ja myslím si, že ľud na tomto ostrove by stačil pre všetkých. Na serveri. Tak nechajme odkaz aspoň macikovi. Aha, papier by sa zišiel, že? Svoj vlastný nebudem obetovať. Kde je ten macko, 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 poď sem. Macka. Perečko, čo im napíšeme? Kapslok ešte, že? Nejaký divný zvuk. Pomoc, pomoc. Moment. Nemáš salinbag, mě trefuje do hlavy. Ne, ne, nemám salinbag. Sekundu, ak ma necháte meditovať. No. Ne, ne, nemám salinbag. Aha, ešte ma nepočujú. Ne, ne, nemám salinbag. V tom bordeli není nejaký salinbag v tom dome? Sadnú hádam, nedostanem.
Pekná vestička, tak jsem to ještě přichycené neviděl. Nevíte, kde je majitel hotela? Včera jsem tam spala a nevymenili mi prádlo na posteli. Ani uteráky tam neboli. Já jsem nic nebral. To je ještě moje ohnisko. Zmizli tyčky. A zmizli všetci. Nenechávajte otvorené dvere, však ťahá potom, ne? Já to zver tam vojde a nevím čo. Wow. Jo, toto nie. Aj to je ta skladacia. No tu už výbava je. Zavím si fotečku. A zase strelba. To je to jak na strelnici. Poďme pozrieť ďalej. Další ohnisko. Políčka jsem tu robila já včera. Robil? Čo mám hovoriť? Robil. Ale ty by reštart nemali prežiť. Další ohnisko. Poďme vykuknúť hore. To jsem si právě zrušil. A jak se kukneme, co kde vidíme. Včera jsem tu viděl ale iba prejsť vetriesku. Ale nešla na ostrov, pokračovala. Tak my zostaneme v bojovej zóne, uvidíme. Kdo k nám príde? Kdo bude aspoň zhovorčivý? Zatiaľ ma to tu moc nezaujalo, keď mám pravdu povedať. Každý si a pozerá hlavne to svoje. Na nejakej väčšej interakcie je ťažšie sa dostať. Ešte ten s tými paprikami, k tomu sa možno vrátime. A zase je tu pusto. Dáme drzovku. Kam to išlo? Aha.
Tak máme slniečko, to znamená, že máme ešte len začiatok servera. Padá. Bum. Dole ten hotbar sa dá vypnúť a zapnúť vlnovkou. Super, zase som sa niečo nové naučil. Tak skúsim niečo do neho dať. Aha. No tuším, tie streamy musím častejšie robiť, sa nové veci naučím. Toto si dajme sem, toto si dajme sem. Ako je to teraz s reštartmi persistencie na pande? No ani pán Boh nevie, ako je to s nimi. Zatiaľ myslím sme... Dneska asi nebude reštart persistencie, neviem. A zase vám tu niečo poviem a bude zle. Reštarty nerobím ja, robí ich Matej. A snažíme sa ich robiť v nevyhnutných prípadoch. A to hlavne, keď server dlho nevydrží, alebo je to už úplná bieda. Ale tento prípad zatiaľ nevyzerá, že by bol vôbec aktuálny. A toto bolo čo? Nohy má v poriadku? Napijem sa a hodím pri tom hlavičku. Dobre. Takto tu trochu pobehajme. Zatiaľ bieda. Toto sa mi veľmi páči. Toto som na tomto hrade som nebol, odkedy ho spravili. Vlastne až včera. A tamto maskovanie sa mi veľmi páči. Pozrieme sa, jak sa tu dá výsť, tak aby sme sa dostali k tej, nemyslím, skratka. K tej antenke. Vysvielačom. A kúkneme zase do vody. Myslím, že tu by malo byť vidno aj len okom. Reportáž z otvorenia obchodnej zóny, teda asi isto neurobíme. Aleba. Tu je ani to není. Klot. Nepočujem vás. Ja som na tom ostrove. Na ostrove reportáže tu robím. Od včera. Prečo, no dobre, tak som na to ostrove išla. Čo je na to dela? Ale ešte ešte bola veľa pár tisíc kač. Kto by mali to rejšať? Thank you.
No já tiež nič nepočujem. To sú tí istí, ktorých som tam stretol, alebo sú len rovnako oblečení a už má z toho chaos. No tohto som tam nevidela. A já jsem volodil, dopravím policista z Berezina. Super. V Berezine boli, jsme našli nějaké ohlodané těla. Nie ohlodané, ale meso bylo oddělené nožmi. To zrudnosti, co se to děje. Že jsou to zrudnosti, co se dějí, nevím, či to počujete. Tatiano, ty asi moc nehoduješ zbraněma, co? Bych tak už tady pro tebe měl nějakou menší. Ne, ne, já s tím nevím. Já s tím nevím robiť vůbec. Ale vďaka za ponuku. Já vím, myslel jsem. Zbraně jsou jinak v krčme, keby ste potrebovali. Teraz tak nad tým rozmýšľam, oni sú tu strašne nenápadní, keď ja to streamujem, že? Nemala by byť piesočná bouře, že... Piesočná bouře je v noci. Že by sa sekol? Počkajte, vyskúšam. Jednu vec, no večko nejde. Ale teraz nám vydržávali servery. Vezmeme nějakou akci. Tak buď písečná bůže, alebo lag jak svíňa. A chvíľu vydržíte, kúknem vedla na ony. Že čo sa deje. Takže písečná burže nakoniec bola. Neviem, zase to padá po hodine a pol. Budeme musieť asi ten reset spraviť. Takže chvíľu vydržte.
Mám fotbálek, tak já to není iba fotbálek, tam sa dá hrať, tam je asi 10 vecí, je to v Čechách vyrobené, podporil som českú ekonomiku. A tam je aj taký ten ice futbal, fotbal, biliard sa v tom dá hrať, ešte sa v tom dajú hrať nejaké iné veci, už si nespomeniem teraz, ako okrem tých bežných spoločenských stolových hier. Ping-pong sa dá na tom taký maličký hrať. Reštart, ak tak o polnoci. Neviem, ako Matej sa rozhodne, to v podstate záleží to najviac na ňom. Viacej ako na mne. Ja som mu napísal, že ten server už zase dosť neťahá, ako včera išiel pekne celý cyklus 4 hodinky. No je to, že čo chceme, či chceme mať celý ten cyklus, alebo tam, alebo vieme tie veci po 2 hodinách udržať, no. Musím tu spraviť trochu poriadok. Nemáte někdo něco na zahřátí? Já to mrtvím. Jedině jak gas kanister, já nevím, či dává teplo. Alebo vám můžem spravit oheň, ale to nevím zase, či chcete. Já už jsem v pohodě. No, gas kanister zase nefunguje. Moment. Tak. A už to funguje. Já ten svůj asi někde ztratil. Pojďme se porozhodnout do toho hradu, já tam něco najdeme. No, toto si bereme naspäť, to se vždy hodí. Môžete sledovať akciu štáb našej černoruskej televízie. Čo ťa prevedlo tady na ostrov? Ale pri príležitosti potopenia Titaniku robíme reportáže o vrakoch lodi. Tento týždeň bolo 103. výročie potopenia Titaniku, tuším. Tak sme robili reportáž pri tej veľkej lodi a tu je druhá loď. No. Rozumiem, on je trošku cenecký. Situace, v které teď jsme. No tak. Tak ty jsi ještě stále policaj, tak já jsem stále reportérka, tak robím si svoju prácu. Rozumím, ale já zatím nedávám počky za věc do zákazu věcí. Ale samozřejmě tě nechcem mluvit do práce, to je. Tak jako rada spravíme reportáž z nějaké akcie. Zase som sa rozdelila s kameramanom, včera sme sa stretli a on pokračoval niekde ďalej a mali sme sa stretnúť tu. Ja som prespala tam v krčme, rezervovala som mu tam aj druhú izbu. No zatiaľ sa tu neobjavil. Ale nenechajte sa rušiť, kľudne choďte, ja budem neutrálne len pozerať.
Som pritisknutá k múru, srdce mi ani divoko bije. Snažím sa pokojne dýchať. Tam pred chvíľou bola, ale sme v bojovej oblasti. Čili čo sa môže zmeniť. Neviem, či by som išiel oproti slnku na ich mieste. A celkom pekne idú, kryjú sa navzájom. Tento krik si všimnite, ak je to krik, z toho sa dá získať tá brizová kôra na podpal. Super vecička a že vraj to funguje aj keď prší. To som ale neskúšal. Takže z tohto prídete k tomu s nožom. Čakujte. Prídete k tomu normálne s nožom. Kde mám nejaký nožík. A dáte toto. Cut bark off. Čup. Režeme. A získate z toho takúto vecičku. Troši linku hlasnejšie, keby si hovoril. Dobrá, že sme našli stan. Našli stan. No, to nie som videla po ceste. Ja, že by to bylo to potrebovala. Nazdar, Franc. No a zvykne vám, ešte nech to rýchlo ukážem, takáto super vecička na podpal. Čo je tu zaujímavé? Rýchla rota, hej. Ale rýchla rota sa nejak rozbila. Ja na ich mieste by som jedného dal hen tam, nech stráži. No a ty sú tu jak zbrklé zajace. Hen ten chrbtom otočený k vchodu, hen ten chrbtom otočený k vchodu, no aspoň tento kuka. A to je tak, keď reportéri kecajú do vojenských záležitostí. Skôr ninja korytnačky, ne? Ale tie boli štyri a tá, jak sa volala, Ariel, reporterka? Čo som to zabral? Nikto není, všetko je čisto. No čisto tu moc nie je, bordelu je tu dosť.
Hledáte někoho konkrétného? Či len tak na prieskume? No, tady kolegové dva. Někoho tady věděl tady nějakou zvláštní činnost, tak mě jakoby najmuli, nebo poprosili mi o pomoc, že tady viděli nějaký nekalosti. A jaké nekalosti? Takže jsem dostal konkrétně někoho. Nějakou střelbu, pravděpodobně se chovali podezřele jako kanimalové. Oni ti k tomu asi řeknou. No dobrá, tak teda. Když jsme na cestě směrem do Berzina, to jsme viděli nějaký ten podezřelý pohyb na cestě nějaké ty kosti. A cestou jsme u pláže pozorovali skupinku dvou lidí. Jeden z nich měl zataženou zbraň, druhý z nich vytaženou, byl celý v černém a modrou pásku přes rameno. A potom se tam pohyboval ještě třetí člověk v kezích, od kterého, no každopádně ten černý nám potom vzvědl, že je to pouze jeho pojistka a že nikdy nevíte, co se zdrpne. No, no a každopádně, jak jsme to došli, tak člověk se zataženou zbraní, jeho jméno bylo Yuri, no, využil nějaký situace a jak nejrychleji mohl, tak nám dal, když mému bratrovi dal zásadní a zdekoval se. Potom jsem si začal vyprávat těch druhých lidí, co jsou černém, že to jsou zač a takové věci. Na to mi odpověděli jenom, že jsem odstán a že jméno není podstatné a že začíná být nebezpečí jako nějaké takové ruce. Takže... A vy jste bratia? Nebezpečí lidé, tak jsme to... Ano. A dvojičky, či který z vás je starší? To, že... Já jsem starší. O 3 roky. A, super. No, můžeš pokračovat. Podezřelé bylo, že kousek od místa, kde jsme našli, bylo asi auto. Říkalo, že to naboural, ale bylo to na rovince, to ani není moc k tomu. Takže myslíme si, že to spíš přepadli a rozjeli to auto. A myslíme si, že ten typek, koho asi chtěli snít, my si to myslíme, využil situace a odešel tady na tento ostrov, kde záhy potom odešli i ti dva ozbrojení muži. Takže jich oběť ušla sem a oni ju prenasledovali? Stopovali? No, asi ano, protože jsme se pokusili jim vyklíčit čau, chovali jsme se a pozorovali jsme celou situaci a ti dva ozbrojenci se někam chovali a když asi ujistili, že jim vyklíčili, tak plavali sem. No, potom nám začalo docházet jídlo a já jsem se vydal nalovit nějakou zvěř, tak přesto jsem potkal tady pana kolegu, který byl tak zaskával ochotný a byl ochotný nám pomoct a mezi tím celou situaci tady Jury sledoval, ale u tom jsem nebyl, takže to vám můžu říct dom, že to se stalo. Tak a zhruba hned potom co... A ty dva kanibalové, nejme náhodou východočernokorský ten přízvuk. Někdo tomu říká slovenský přízvuk. Nemluvili slovenský ti dva? Nejsem si tím celá jistý, ale myslím, že ne. Myslím, že jenom ten... A, protože já jsem včera právě kontroloval dva lidi v autě a právě že během rozhovoru se jeden z nich rozbrečel, takže jsem došel na stupala ujel, ale jistě nasyslili přátelství. Tak nevím, jestli to bylo nedorozumění, nebo... Pro jaké mění oblečení? Jeden byl to hasičkem, to vím. Říkal, že bývalý hasič. Ano, tak to ne, protože oni se chovali vážně přátelsky. Možná, že někoho snědli pouze... Že už fakt měli hlad, těžko říct. Tak čo? Tady na hradě, tady straší asi, nebo... Já jsem tu bola v noci a nikdo tu nestrašil.
Bolo to tu, bolo to tu strašidelné, ale strašidlo som nestretla. Nevím, byly tu ještě nějaké mystery, nějaké mystery, tak ještě Jiri nám říkal, že přišel nebo a každopádně viděl, jak odzorím, že na někoho míří a přišel střelbu a potom ještě než jsem objevila, tak jsem slyšel, že bych chtěl umocena. Ano, ano, to je vlastně pravda. No, mě pomáhali nějaký dole na pláži a střílali po zombíkoch. Aha, tak to už nebyli oni. Aha. Jaké měli oblečení? No to už tež po mne veľa, normálne pol taký, jak polocivil. Nebyl jeden z nich celý v černom? Ne, celý v černom si jedine ty. Ne, skôr taký zelený a taký do koubojska. To nebyli oni, to nebyli. Když jsem viděl Selmu krádeži identity, tak možná že jsi to ty. Když se tady přestíráš, že jsi brácha. Já jsem tvoj ty agent. No, to by chcelo porovnat DNA tu dvoch pánov, či jsou naozaj bratry. Někdy je to zaujímavé, keď se porovná naozaj DNA. Nepýtala, ale oni hovorili, kdo jsou, hen to má být policajt a to ostatné nevím, či si pamätáte. Ale by nechom ušel kdekoliv zjevit ty strašidla, ne? Těžko říct, jestli si dát šlofíka tady, nebo vlastně. Já jsem prespala v krčme, ale jako teraz cez deň nevím, či tu spať. Unavená nesom, spala jsem celou noc skoro. Myslel jsem vlastně tady posadět v klidu a vložit zbraně, dát si nějaký... Já bych se spíš ohřál o hně. Někdo sem jde. Člověk. Vinčujem krásný podvečer, dámy a pánové. A je tu len jedna dáma. Dáma a pánové, zdravím, co se pohráváte. Takové to nepřevedné množství a... No je to na dlouho a už jsem to slyšel dvakrát. Popravdě řečeno, tady nám hrozí nebezpečí, podle nás. Ne teda v sobě, ale... Podřív jsme tady sledovali nějaký zvláštní aktivity, které jsme si možná přeložili špatně, ale... Tak já samozřejmě zbraň složit nic. Jenom proč je máme v ruce. To není nic ničemu proti vám, nebo proti sobě. Tak rozumím. Dneska jsem na prvním místě, tomu to rozumím. Už vám nějak pomoci? Ano. Tak to je nepotkáte tady člověka. Ne, my... Člověka jménem Jury jsem tady nepotkal. A vy jste vy? Pardlo to... Celkem dost výstřelů, tak před 15 možná víc. Tak půl hodinou a pohybovala se tu velká skupinka lidí. O větší skupince lidí vím, ale o člověku jménem Jury nic nevím. A co to ta skupinka dělala? Jestli se ti jedna, no respektive obecnost zdejších hostů nehrozí. Dnešním hostům nic nehrozí, ale bližší údaje tak já bych nechci dělat, nebudu to mít něco. Prostě obyčejný přeživší, jak bych to nazval v této době. A však pokud chcete obchodovat a máte o něco zájem, můžu svým telekomunikačním zařízením, který mám tady ve vesti připojený, požádat o dovoz nějakých materiálů, kdybyste měl zájem obchodovat. Teraz jsme tu skôr tak nezúčastnení, tak já to rychle zhrniem, je tu skupinka, policaj, dvaja bratia, hľadajú nejakých kanibalov.
mohli preveriť, že či nešli sem na ostrov a tu nejak druhý pán vyzerá byť správca kempu a navrhuje im, či nechcú obchodovať. Skupiny, ve ktoré tu budú týče, tak o ničem nevíme, akorát tady paní snad potkali, chlapci ode mě. Mám takový dojem, že snad jste se seznámili. No, stretla jsem tu nějakých chalanov dole na pláži. Tak to byli. A dal, spravila jsem jim pole a zasadila nějaké papriky. A... jak říká Tatiana, živíme se tady tak vegansky a pokud nám to všechno, tak... Ještě jednu potázečku bych. To ty motorový telefon kůně, to je vaše, nebo čemu to používáte tady na ostrově? Kůlu? Tady kousek dolů, jeden k chajdě, tak tam stojí taková malá kůna a to je plná motorový styl a nožů na stejky a tak dále. Takže to samozřejmě bylo jakoby znamení pro nás, že se to dělou spíš nekalý věci, než nějaký věci pořád, takže věci od těch. Dobre idú na to chalani, dobre, páči sa mi to s tými nožami, motorovkami. Chodí od prostrova, to väčší duňáci, takže motorová samozrejme je zapotrebný. Prvá, že je čínoští duňáci. A hlavne prvá, když sme tady plánovali otevřiť takú menší stanici, tak ho v tom stanu. A od tamto sa zapsané sa právě do naší malý tlumič na sprotování míry. Dobrá. Ano, rozumiem, Jaro, my sme v cestě neprováděli za vašema zrády právě nekolko. Když se takhle, jestli se skutečně tady je ten ostrov, čo obzeráte vy jen tom, tak je to... Nevím, upřímně, nevím, které nekolo si to představuje, to dobrý pane, ale... Tak zatiaľ sa rozprávajú o tom, že našli v kôlne nože a motorové pily a či ich nepoužívajú na nejaké nekalosti, očividne tým myslia kanibalizmus. Takže vy tady obchodujete, jo? Obchodujeme, ale tež opatrně to robí. Rozumím. Když jsem potkal jednoho kněze, který mi vyprávěl o pohled toho vlastně nějakého táty. Neznal jste ho, nějaký náš obchodní partner nebo nebože konkurence. Dobrého otce kněze jsem potkal na svých cestách. Dal jsem mu trochu jídla a vody a zachránil ho před smrčkou infikovaný. Za to mi požehnal dobrou cestu a dlouhý život. Očividně se vydaří dle jeho napřáčku. Ale... Dobře, to tak pěkně, což ty nesedne na svý ohni? Sednout si po ní můžeme. Ale víš, jakože jsem partnera jsem... Víš, že jsem neznal dobrého. Jenom měl jsem počaradu si už mnoho přátel, ale nevím, jestli jsou naživu ještě. Právě ten kněz byl jedním z nich. Aha. Já právě dobrého otce jsem znal jenom o vidění. Jen tak málo. Počujete to? Či mám hovorit, čo hovorí? Já jsem tam zachránil a jsem tam se musel potkal na svých cestách, ale to je tak vše. Jo, nějak se nalekejte, kluci, chlapci a dobří mužové z mého to. Někdo přichází. Ale už je vidím tady za humny. Mám to zapálit? Zkus to mě to nějak nejde. Kolej zdrav. No a tu je někdo v černom, takže se nám to... Dvaja černý. Vidíte, proč to nějak nejde zapálit? Darth Vader došel. Musíš tam mít něco na podpal jako papírek.
jestli máš bandáž nebo kus pamuška. Může vám to dát možná služební průkaz. Dala jsem tam brezovou kvoru. Výborně. Děkujeme paní reportérko, či někdo jiný. Reportérka. Super. A hledali někoho černého a teraz jim tam černý sedí. Nejde mi já na to upozorňovat zatím. Či jim to dojde. Tak teď, když jsme se dozvěděli, že jsou vlastně tady parta v pohodě, tak bych se měl přiznat, že tady pod hradem jsem našel nějaký pančor plný zbraní v pokoju, tak ten asi byl náš, to bych nám měl asi vrátit, co? Nic nepostrádáme. Co se nás týče, tak máme všechno, takže pokud ti to neurazí, tak si pančor můžeš nechat. Já jsem tam nechala včera za prenocovanie plate carrier, takže neviem, či ste si ho našli, či nie. Áno, toto je jeden, už ho máme v našem tempi, děkujeme určitě. Dnes jsem ho nabízel v obchodování na modré vlně. Říkal jsem tam i obrázek daného formátu, ale většině. Že modrá vlna, to se mi páčí. A bohužel jsem byl někým obviněn, že se jedná o bandity a podobné důdy, což mě nenadchlo. Ale jak tady pánové dobří mužové zákona můžou vidět, tak zase nic nekalého neděje. Ne, já nevím nic. Já jsem v blaženej nevědomosti. To je na tom nejlepší. Tady je váš? Včera jsem ho donesl, to je pravda, ale nejspíše ho nebudeme brát. Mám ten dojem, že dneska se chystá velká elektromagnetická bouře, takže se bojíme, že o to přijdeme, ale co? Staré odejde, nové přijde. A není to pravda? Je, přesně tak. Ty by to si měl vzal, za to si měl zásadník do tvojí pistole. Rád bych. Věci, které jakoby jsme nepotřebovali, či jsme až tak moc nechtěli na to obchodování, tak jsme nechali za sebe stanu. Hlavní věci máme... Ten batoh je můj, koho? Potemí. Tak říkáme si dál. Který batoh hlavně? Ten oranžový? Či ten, čo oni našli? Aj ten, čo oni našli asi. No, ale vedoucí kempu ho daroval, takže smola. No, navrch možná vypadám jako kamenná tvář, ale věřte mi, že uvidíte celou dobu směr. Ale to je všechno v pořádku. A navíc, to je poprvé, co jste do krásné zemi, sedím u tak krásného ohnitka, krásné tajničku s ženou. A určitě to je to tam. Ja som tu rada s vami, chalani. No my sa tu s tebou také rádi, neboj. No nemám pravdu, dobří mužové zákona. A můj kolego drahý. Dobrý, dobrý. Jo, ten nájdený. Byť na pandemiku, tak dôjdem na návštevu pre trochu jedla pri ohni, pokiaľ mi rozumiete. No tak to sa dá všelijako vyrozumieť. Jak to máme rozumieť? A kto tu zas hučí? Zdravím. A hýnum sa otočiť. Juri, čo to ty? A to je čo za zvuk? Juri, to tady jsme potřebu té pláže, že? Ano, myslím, že je to on. Čajte ľudia, to tam je Juri. Nechci se tě nějak dotknout, drahí příteli, ale my tady zbraní dáváme klid. Mne sa zdá, že som počul vetriesku, alebo mám pustený vysávač a mamka o 11. v noci vysávala.
ja len spravím rýchly prieskum. Vedľa. Vlnovkou sa to vypína, vďaka. Koľko ich už je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Šesť ľudí kopec masa, no? Presne, presne tak. Takže to byl ten tvůj Paťo. To jsem našel, no. To já ti můžu vrátit samozřejmě. Já myslím, že je to nějaký pandusí. A já myslím, že prilbu si můžem dát dole, nech sa mi nepotí hlava. Potřebujem to pri plnění svojich úloh. Zpátky pro ten svůj původní baťoch, tak tady chvilku prosím tě dobeš, už tě dělat tě dobeš. Tak já ho tady nechám a vrátím se s tím druhým. No, začíná se to tam nějak plnit, to, a to většinou není dobré, keď se to až tak moc plní. To je často peknom pruseli. Jiri, na tebe dotaz, jak jsme tě potkali v škole, u toho pobřeží, tak tam ten člověk, ten černém, s tou bílou, teda, s tou modrou páskou kolem ruky, co po tobě chtěl? Nevím, já jsem tady trpěl, začal se tam ty hluchce a zlákol jsem se začal se povávat ostrou. Protože my jsme je potom sledovali a oni tě pro nás potom a potom tady padly i nějaké úspory. Viděl jsem nějakou skupinku, dvou chlapů, naháňal jich jeden chlap, já jsem byl schovatý na majaku, ale vůbec nevím, co se stalo, byli asi za stromami. Protože jsme měli podezření, že to jsou kanibalové, ani to jsou z nich. Tak jsme tady zpracovali prostě pár lidí. Já jsem lovec ľudí a lovec kanibalů a mal jsem těž to podozření, ale bylo zase něco nedostal. Ha, že my jsme tady zbrcovali pár lidí a vydali jsme se sem a řešili jsme, co se tady stalo. Nazdar, nazdar, Jara CZ. To se rozpadalo, chlapi. A nevíte, jak jsem tu ten můj batok? No, ten teďka pan Koruček se přišel vyměnit ty věci do dnešku. Pravím, už je to to. Čím viac ľudí, tým viac mesa a lúcu skočím po partu a ste tam hotový podklad, no? Nie je problém. Ale ešte na zem nie je problém, som rád, že som ju vrátil, takže rád ťa obdarujem. No ale zase tu máme ten istý problém, jak Kamišové a všade všetci kecajú, nikto nestráži. Alebo sa mi to možno zdá. Ešte ja som si chcel bať na binokulári. Jak to je takého, nehaj kľudne. Pravdu? Nebudú ti štíriť? Nie, v pohode, našiel som optiku na mušina, takže môžem sledovať stiaľky. Dobrá, ďakujem ti. Ty si lovec ľudí? Juri. Áno, lovím hlavne kanibálov. Lovec ľudí som bol v minulosti, keď ešte systém bol systémom.
A to si iba lovil ľudí za odmenu, alebo si ich vodil pred súd, alebo živých, alebo mŕtvych, alebo len živých? No ešte som tam mal vlastne prúka, tak to by si ho mohol vrátiť. A nejaký tie náte. Počkaj, to ten nabok. Môžem si pozrieť ten preukaz? Vadilo by ti to? Tak je na počkej, keď si poskytnem rozhovor exkluzívny. Ešte prúkaz a nejaké tí obvaze. Ja tam, keď si ich tam dal akoby do toho baťohu. Môžem vidieť ten preukaz? To by ma zaujímalo, ako vyzerá taký preukaz. No samozrejme je tady na zemi, môžeš sa kúknúť. No, snažím. To by možná, to by se zeptat, jestli tady někde není nějaké jezírko, nebo nějaká zásobárna pitné vody. No to je můj papír, takže zmizel, preukaz ne. Došlo je za to, tady není nějaká kůra. A nějak ho nevím prečítať. To je písané v azbuke, či v čo? Akurát. Ševolede Tuporev, dopravný policie. No, už by to mohlo ísť. Á, no, super, to sa mi páči. Zarušili. Dopravná policia. To je moje starý jméno, oni mi ho nejak zapili. A kde máme toho lovca ľudí? Aha, tu. Niečo z prostýho, som si ho musel zmieť. Takže aký lovec si bol taký, čo vodí ľudí na súd, keď nedošli na predvolanie, či taký pre nejakých mafiánov? Práve že ja som lovel u tých mafiánov, keď sa odpadol systém v 91. Keď opäť Černá Rusko ostalo zemou zaslúženou, takže som začal loviť ľudí pre fungujúci systém, boli to hlavne mafiáni. A potom som sa rozhodol asi po 3 rokoch, že si dám pauzu. A akých významných mafiánov sa ti podarilo chytiť? No, ešte ja teraz sa vraciam k tejto minulosti, je to pre mňa trošku delikátne. Aha, tak to bol niekto blízky? Jedna osoba, áno. Aha, tak nejdem do toho šťúrať. Ľudne sa môžeme niekto stretnúť a ja sa na to pripravím. OK, tak ak sa ešte stretneme, budem len rada. Možno dojde aj kameraman. No, to bolo fajn. No on tuším, v prvom rade neviem, či má vôbec postavu na pande, takže zase tak rýchlo sa na tú pandu kanibál nedostane. To je to vlastne všetko. Vidím sa tuto úkolníka, majora, Tatianu, nejakou ľudí pravdepodobne tiež. Ľubil sa nás, nebo niečo? Ale tu kdo ste vás? Tedy sme sa nechceli zoznať poriadne. Ja som Alex a to je môj bratr. Ja som... Jirky. Čau, Jirky. Zdravím. No ja sa už v nich strácam, koľko ich je? 1, 2, 3, 5, 6, 7, ešte raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a jeden pešiel okolo, ne? V porádku. Máte tady niekde zdroj pitné vody, už my pitné zásoby a začínáme. Hej, tam je. Zdroj pitné vody je dole, má se den dole u
tohle u strubu, u vodry. Je tam studna, pěkná. Nejlepší čistá voda, nejlepší pěkná voda v okolí. Jo. Je zadarmo? A je zadarmo. Já jdem vykuknout. Nevidím nikoho. Tieto ruky neviem prečo furt robí. Čakám, kedy kvôli ním dostanem po hube. Chlapici už zmizli. Už sme mali ten oheň uhasiť, ne? Asi sa do neho vyčúrali. No, no, som tu spala, tu hore, v hornej izbe, tam. Ja idem pozrieť, či si ti upratala. No mne tam mali upratať a je tam bordel čoraz väčší. Ešte som tu aj zatvárala dvere, aby nebol prievan. Ten okna už taky moc asi neudrží. No, no. No hlavně před velkou nocou si to mali pěkně vypulírovat takto na jar. A tam už mali být nějaké květinky posadené, muškaty aspoň. No, já věděl, že jsi pěkná ženská. Tá zelená trafika má zatváracie okno? To fakt? To idem hneď vyskúšať. To tam dáva nejaké zapalky. Ukáž znútra. A ide mi to. Toto okno myslíš? No iné by to nemalo byť. Alebo tá druhá trafika, tá dole. To zelený, to zelený, zelený, zelený. To na boku? Toto? Aha, hej. Super. Ja tuším, budem streamovať každý deň, lebo teraz som sa za hodinu dozvedel plno nových vecí, o ktorých som nevedel. Napríklad, že kopať pole sa dá aj tým cepínom. A druhú a vnoukou, že sa dávajú dať preč tie veci dole. A mám pocit, že tu niekto strieľa, ne? Sa mi to zdalo. A to bolo asi len tak do luftu, lebo s tou pištolou do diaľky asi toho človek veľa nedá. Ale ešte ja sa budem nejak dívať. Díky pro vás. Tak nič, idem ďalej. Pozrime, či tu ešte niečo bude dneska, či ne. To ma tu očividne čakal. Napiť by sa aj zišlo z toho ohňa. Nie je teplo.
22 ľudí, pozerá, ak mi to dobre ukazuje tento črep. Na tú pokročilú hodinu je to celkom dobre. No, zombie hop. Rozmýšľal som aj nejakým streamom GTA, ale nemôže byť neverný. Neviem, či mi to zase naťahuje ten chat. Zvedavý, či pridajú niečo, nejaké survival a toto čo je. Či pridajú nejaké survival prvky do vody, nejaký gumový čln, alebo nejakú hen takú loďku, alebo v štýle Minecraftu, alebo aspoň nejakú ploť. No tak áno, tady máš suvenír. Ukáž? Ó, červený klobučík. Máš, aby to bolo hezčí. A mne sa páči tá UNO. Bareta. Ó, dobre. A zoberiem si ho. Zase vyskúšam. Ops. Teraz som jak červená čiapočka. No jo, fešanda. Čo to zase nejde? Veľa ľudí na jednom mieste. No a ja teraz neviem, či vysielam alebo nevysielam, lebo druhý počítač mi to očividne nenaťahuje. To robí problém pri načítaní stránky. A som sa poriadne napijem zatiaľ. No tak áno, tady som ti našiel ešte takovou vychytávku na klobu. Počkej. Tady máš na zemi pred sebou. Ďaká. Ďaká. No, takže že vraj vám to ide. Tak dobre, pokračujem, lebo ja tu nevidím nič. A tým pádom nevidím ani chat. Ale niekto by chcel svetlenci, nám to kouknul, já nevím, kde to byl. Teraz kecám do in-game. Si to otvorím aspoň na tomto počítači a budem to prepínať do chatu. Aspoň samotný chat si otvorím, myslím, že sa to dá samostatne. Ale v tejto chvíli by som to nealtaboval. Prehodíme si môj fajnový klobučík.
za modrý baret Spojených národov. Kámoška. No, akcia Bennyho Hilla. A pekne dostala. Obávam sa, že... A už je po nej. Ten moonwalk bol celkom pekný. Je to pekný vrak. Ten sme natáčali tiež... ...do nášho dokumentu o Titaniku. Nebola to všetci cesta lodi? Aby som skôr povedala, že z hora z hradu až sem. No. Tak rýchlo si to altabnem. Tak je vás tu 19. Teraz počujem sám seba. Tak, takto si to nejak predstavujem. Hada mi to natiahne ten chat. Čo tu nás späť? Trochu altabovať. Altab zabíja. Dejs. Poďme pozrieť naspäť hore. Si strieľal svetlicu? Á, nazdar. Ten je so mnou. To je klid, kľud, kľud. Má tu rezervovanú cimru hore. To je z nášho štábu černoruskej televízie. Sice som zabudla meno. Hore máš izbu, ukážem ti ju. Ale zalagované je to neskutočné.
Kde mám kolegu? Hore, hore ti ukážem, ktorá je tvoja izba, keď chceš. Není ťa počuť. A toto čo bolo? Toto čo bolo? No tak to ma dobre hodilo naspäť. Tak poďme naspäť, naspäť. Baba Jaga ma očarovala. Očarovala ma naspäť dole na pobrežie. Ukážem ti izbu? Hádam sa tam už dostanem. No, hneď lepšie. Keď si to tu upraceš, to môžeš byť tu. A ja som spala tunak. A bol tu menší neporiadok. Wow, toľko paradajek. Rovno si nejaké dám. Ja som s nimi už robila nejaké rozhovory. Jeden je policajt, pomáha dvom bratom nájsť kanibalov. Stretli sme tu aj asi ich potenciálnu obeť. Hej. Moc ťa nepočujem. My sme sa slabo ťa skôr počujem. Musíš hovoriť hlasnejšie, ak sa dá. Toto je ten policajt, čo im pomáhal. To nakonec sa ukázalo, že to bol asi plný poplach. No. Takže tady sú ľudia v pohode na už prvne. A hore sme si kecali pri ohni. To mne niekto pokropil, když som plával. Tak to od nás nemohlo byť. Že tady možná bude nejaký záškodník. Možná to bolo z pobřeží. Jasne, nebo z pobřeží. No to hovoril aj ten druhý, že po ňom strieľali, keď išiel okolo majáku, tá... Čo si mysleli, že bude obeť.
nabídnul tady to rajče. Jasně. Merci, merci. Tak to se tím dopustit mě vyvázat nějaký dostatní věci. Tak tahle voda je taky čistá, je po tablet. A je to voda teda. No, na to treba dávať pozor. Za tuhle ručičku. Chcel spraviť fotku kameramana. Kde je? Vidá to nikdo. Halo, či nejaký tornádo, nebo co to je? Zdá sa mi to. Halo, kameraman, kde si? Asi Božka. Božka, no. Bude dnes ten reštart rezistencie? Neviem. Neviem, naozaj neviem. Jasné, asi padol server. Neviem jak. Teraz Matej píše, že to vidí zajtra na poobede. Napíš to prosím ťa na Facebook. Pro vás môžem ťa poprosiť? Ak si ešte na tomto nahodíš to na Facebook. Ako je to s centrálnou ekonomikou? Centrálna ekonomika je teraz tak, že vlastne nie je. Centrálna ekonomika je teraz tak, že jej časti sú ešte vlastne z 5.4 a časti sú z 5.5, čo sa týka spavnú lútu. A tým, že je to slovo centrálna tam, tak to znamená, že vlastne je centrálna databáza pre všetky servery a ten loot by sa mal spavnovať na všetkých serveroch rovnako. Neviem, či som ti odpovedal to, čo si chcel počuť. Vypnúť, že ju nebude mať, pochybujem. Myslím, že to platí pre všetky servery rovnako. A klikám. Už tam máme nejaký čas. Škoda, že nevydržíme tie 4 hodiny, lebo jak som to hral ja včera, tie 4 hodiny, tak to bola paráda. To bola fakt paráda mať tam tú hodinu noc. Úplne iný štýl hrania. Takže ja som späť. Pustím smutného muža.
zvyšok zmizol, někdo jde dole. Musím, či mi to ještě načítá. Či si to môže majiteľ nastaviť? Myslím, že si to nevie. Ja poviem otvorene, ja sa nedostanem do nastavení servera, takže neviem na to odpovedať, ale myslím, že sa to nedá nastavovať. Či je centrálna alebo nie. Dalo sa, či je zapnutá persistencia alebo nie. Ale čo sa týka typu lootu, tak to myslíme. Teda typu centrálnej ekonomiky, alebo nie, sťahovali to zo všetkých privátnych serverov. Ako je na tom public, vôbec neviem. Hoďme očko. Ten výhľad tu není až taký zlý. Idem naspäť. To grupuje. A? Nazdar. Čau. Čau. Nejaká bola cesta od lodi. Niečo zaujímavé.